Twi yokya, o bohok kaisa tongmani bai. Ajina nango, ajinani. Aswk watwi kwbangma tabuk. Thang naidi, thangdi. O ma, ma, o bohok kaisa tongmani o kisani koya. Kosto khaiyano, kosto, kosto. Pura o twi moila joto ani yakungo. Nogo thangsodi tesa, mamui songna nangsunai, manwi huna nangjaonai, bwsano jai khaiya nangjaonai, 6ta office waio, mane thangte thangte ta bwswknai 6:30. Kaham norok jotono no, tabuk khe ang tesa phungo bachaui, dati no bachakha, mamui song tongo, tabuk khe 7ta se ko naidi ko, aithrop khai se ko, sal thanda ko, satung rok tongya ko, dati no bachakha, tabuk to 9ta, 9:30 ni simi office wngkha ba, ati bachaui mamui songnani bagwi ta. Omo motoknai sini ang hand gloves se use ma khaisio, morong bwla mo mui songnai tabuk omono khuk paigena ang. Mui monkha ri song rwi rikha tabuk no mui borok tei oi ko theng bwchlwi rwi rikha ta last o khe mui morongo theng bwchlwi rwi songwi rikha, huda songliya ta theng bwchlwi rwi songwi rikha tabuk monkha. Ri song rwi kari rikha belai se monkha pegwi thangkha kari sina se. Sanani time wng tongkha, amse watwi nokho se maliya, bai khe nokhorna khe uanasukha ang le. Thangya khe bo wngya, ma thangnai bole omo. Watwi se thangmaya, nobar sip sip kiri tongkha ta ang nokhornani. Mo watwi kom khai phano kwbangma sidu, pura sinai jat nobar bo haino hom hom. Twi si thakliya office thana bagwi boron chwng paijak ang nokho se maliya nokho watwi bangmani. Watwi kwbangma phano ma nokho sinai time le suko 10ta wngwi tongkha, 10ta, 9:30 sokaiya hwnba se 10ta wngjak. Watwi bo twi yokya o bohok kaisa tongmani bagwi ajina nango. Watwi hwnwi bo thangya tongmaya hwnkhe ma nokho hata. Aswk watwi kwbangma kwchangmani se ang twi kwrwngno. Tei chini staff no kok thumnani soi tongbaikha. Ang sokaiya borok bo watwi khe nokhor kani thangwi rw nokhor kha thangkha ba ang kono. Aswk khe watwi kwbangma. Ma kwchangmani ang le. Auto naising tongo, auto se phailiya, muti phuru khe dem se sisi sok sok. Auto se phailiya, auto. Ih, kaisa phaikha omo nai nai gena. Twi tor suka, tor suka pura flood Agartala. Nari puri khe twi phai tong. No phano office bon kwrwi, office ma hainai upai kwrwi. Ba, ba, ba. A khaikhe phano twi yok ma thanai, hai se. Pura o twi moila joto ani yakungo. Pura ses. Amtwi khe rok parwng ma hai. Ih, komo parwng haio ang pura. Ih, ani ukulung twi pura mwna pura drain ni. Amo pura ani yakungo sob. O ma, ma, o bohok kaisa tongmani o kisani koya. Kosto khaiyano, kosto, kosto. Twi flood par wngmani jakung rok joto kisiri rok kwchangma hai se wng tong so lusulum naikha. Lechi duita rotna dirimani. Mai chagana. Mai chagana phungo ang muituma rok no thepung bwchlwi bai mui morok. Office paikha, tabuk khe nogo thana bagwi nokhorwi phaikha. Aswk sal thangwi thangkha, 6ta 10 tamwi tongkha office ni nokhormani, 6ta jora office hwnkhe ba nokhorte nokhorte 5 minute 10 minute rok haino lerwi thango, phatsa to nogo haimaya samung paiyani bagwi. Tabuk thangwi tongo, watwi rok sairwi sal thanda wngwi kwchangre kwchangre nobar thanda thanda wng tongo. Tabuk kolomo somoio se aswk sal thango hwnkhe kwchangma somoio teibo thanai lengmani haino jabro bro wngwi auto naising tongo tabuk khe. Paikha lengsukha daily daily no 9:30 ni simi 6ta jora duty saimaliya lengmani mokol rok se naidi computer o samung khaimani tei mokol rok bo tongkha sawi chosma rok se mana thoto ani agi chosma tongo to ang thupjakya takhe use ma khaisinai computer bai samung nari mokol rok bo tongkha mani sao miri miri wngkha motok omtwi wngwi rok bo tongkha ta tabuk khe. Hwnkhe khe bo teibo regular wng tongkha hwnkhe ba. Abono rest rok khaigena mwkhang rok sukana sailab kwrwi kha lengmani aswk kosto. Time swlaimani ang chajakliya mane tai hinkhe bwrwi rokni bagwi khe teibo kosto do. Nwng phung aiwi mamwi rok songwi family rokno chari kwlang khe se mane ang je family khajak rokni kok sai tong do. Mane ang bo salsa family khanai haya de mane ang bo to amono aswk soi manglak. Hwnkhe kaijak bai kha, mane kaijak bwrwi rokni kok sai tong, baksa cherai gwnang tong, nwng cherai ni ri rok sui kabunani, hwnkhe cherai no chari kabunani, school hornani, tamo khainani, tei bwsai no charinani, songwi family no songwi chari kabunani, tei 9:30 no office o sobaina nang, hwnkhe nwng mane aswk hard work khai tong twi teibo hard work khainani nango haiya de ba, nagai kosto ya de ba, omo kaisa bwrwi rokni bagwi ang specially bwrwi rokni bagwi sai tongo ta, hwnkhe. Mane borok bo lengnai bwlai na, nungkhe nwng nogo thangsukdi tesa, mamwi songna nangsunai, manwi huna nangjaonai, bwsano jai khaina nangjaonai, 6ta office o aio, mane thangte thangte ta bwswknai 6:30, 7ta, jeske phano gari jam rok hwnkhe to haino 7ta, 6:30 rok haino wngwi thango, mane 1.5 ghonta, 30 minute, 1 ghonta rok to haino wngwi thango. Normally ang sadharanto city center ni ani oro tongma jaga phaimani se 30 minute nangwi thango jeske phano. Hwnkhe jesa nogo hai ang to songna nangya tabuk ani kukui tongma bagwi ani kukui to song tongo ani bagwi ani kukui no tang rwnai kheno hambai ribaiya bo ano help khaio mar kheno. Kukui song tonwi rw. Hwnkhe tabuk kaijak bwrwi rokni to bwsa bwtwi gwnang rok hwnkhe borok to a help maya nana. Hwnkhe ang belai kheno chajakliya time swlaimani. Mane 5:30 jora khe to thik no kun mote lengma rokno soi mano, 6ta sokphai khe do kisa misa rest rok khaiya koi 6ta o ni simi no teisa samung mamwi rok songnani phano chengmani 7ta rogo phano bazar rogo thangwi. Tabuk o time khai wngjakliya ang 9:30 ni simi 6ta jora. Aswk ghonta samung khai tongnani chini bagwi onek kosto, ang onek kosto wngjakha. Kubui sao hwnkhe leveling sukha dili dili no. Thikno sonibar roibar bondo, haiphano chwng je overtime mane 9:30 ni simi 6ta jora khaimani amo je suti ni kwrwi da, a kokno kok sa suti ni dino chwng a suti ni time no chwng jotono khai paijak, omtwi hai khe add khaijak omo. Hwnkhe aswk kok to saliya, beng beng saijak baikha. Lengmani kok sama se ayang se sok tongwi se. Hwnkhe rest rok khaigena tonigena. Mai khurui nakha, horni mai chana hinwi chicken pickle nakha, hwnkhe yango hwnkhe jinga, sobai, alu, hontari, kubui song tonimani mai chawi thusinai. Jotono no hor kaham.